Assalamualaikum dunsanak, basobok jo Unang baliak. Untuak video kini ko, Unang nio mambuek sambal lado bada jo minyak tanah. Bahan-bahan yang paraluan mambuek sambal lado bada tu mudah sajo nyo dunsanak. Ha, ko nyo bahan-bahannyo, lado merah bulek, bawang merah, tomat agak ciek, asam kapeh, jo bada, ha, garam agak saketek. Ha, yo dunsanak, itu sajo bahan yang awak paraluan untuak mambuek sambal lado tanahnyo. Yo dunsanak, awak mulai proses mamasaknyo lai. Sabalum manonton video Unang labiah lanjuik, jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Untuak mambuek sambal lado bada tu, diabuih lado merah buleknyo, bawang merah, jo tomat. Jan lupo tambahan garam katiko maabuih lado tu agak saketek. Nah, kalau lah masak ladonyo, diangkek, nah, tu digiliang ladonyo. Tambahan garam. Nah, kalau badanyo lah masak dunsanak, langsuang diangkek jo minyak-minyaknyo sakali. Nah, disiraman ka lado, sambal lado tadi. Ko nyo dunsanak, sambal lado bada jo minyak tanak. Ko nyo dunsanak, sambal lado bada jo minyak tanaknyo, lah siap untuak dihidangkan. Oke dunsanak, sampai di siko dulu video unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Basobok baliak di video salanjuiknyo. Assalamualaikum.